La función de reutilización del agua le permite reutilizar el agua para obtener un beneficio ambiental adicional. Con este ajuste, la lavadora le avisa con un pitido y una luz después de que termine el ciclo de enjuague. Hasta 63 litros de agua se pueden guardar y reutilizar por lavado. Esta agua se puede utilizar en una amplia variedad de tareas de limpieza en la casa.